Pirthe along kevang ilitum nangkahache chengji ke epai along pensi mahang nangthekji. Lapen epai nangkanghon ke ilitum epreng chitu un-e pu sarsar atum kipu asonsi pai arni kethe ilitum anuttin ta pai aphan man chipipon rintisi Karbi Anglong angkangpi along setame methang methang apai atum aphan aman chipipon rinti. Pirthe adang along pai arni ketalon asonsi Karbi Anglong pen danglok prekjam prekjam adim along setame pai atum aphan penang an atum man pen kachipi padoponlo. Lapen pai akanghon ke kaiketa chitingne un-e. Athe pei henlo pirthe nangkepahache cheng abang. Lapen kengkam nangpachijor cheng, lapen elam elun pen danglok nangkethan cheng abang. Lasi pai akanghon ke ilitum anuttin ta epreng chitu un-e pu sarsar atum kipu asonsi pini pirthe adang along ke-ongdung atum pai arni ketalondun. Lason thakthaksi Bachekrang Baptist Church atum ta pirthe adang pai arni ketalon along pachetongdunsi mesen pen pai arni ketalondun. Bangso ajaimek adap porphai 10 malom pen Pastor Andrew Timung pensi mei charipon. Bangso ahut Sunday School osomar atum pen ajok kedo-an pai atum aphan kelun kekan pen Bible apot kaparju pen ajok aning parumpon. Bangso ahut bang 74 apaimar atum aphan poho lapen mir athong pen ajok aman pipon. Clinton Timung speaker pen ajok pai atum akanghon alam thanpon. Alangli American President Woodrow Wilson lapen Anna Maria Jarvis atum amethang apai atum aphan kachinghon ason ilitum ta charlidun nangji lapen pai atum aphan aman pipon nangji. Karcho amei jutdet pen aphi kisik tang chojunso amei pamanpon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.